toimetuleku raskustes tallinlased hakkavad toiduabipakkide asemel saama vautšereid, mille eest saab omal valikul tooteid soetada. Senimaani see ostetud toiduabi komplekt oli ette määratud, seal olid konkreetsed toiduained. Täna tähistame kõike emakeelepäeva, mis on meie rahvuse üks alustalasid. Inimeste arvates on eesti keele kõige kaunimad sõnad ema ja rahu. Tere õhtust, sõbrad, teisipäev, 14. märts, Tallinna uudised. Süvenev majanduskriis on raske hoobi andnud tuhandete inimeste toimetulekule. Üle Eesti vajab toiduabi keskmiselt 20 000 inimest nädalas. Tallinnas on ligemale 4500 regulaarselt toiduabi saajat. Toiduabi andmise tingimusi ootavad aga ees muudatused. Nimelt hakkavad madala sissetulekuga tallinlased saama tavapäraste toidupakkide asemel hoopis vautšereid. Euroopa Liidu ostetud toiduabi jagatakse puudust kannatavatele inimestele neljal korral aastas. Kui varasemalt väljastati toiduabi pakke, siis aprillikuust alates asenduvad need vautšeri ehk toiduabi kaardiga, mille eest saavad abivajajad Rimi kauplustest omal valikul toidu ja esmatarbe tooteid soetada. Ma loodan, et see on hea uudis, sellepärast, et siis inimene ikkagi saab ise valida, et senimaani see ostetud toiduabi komplekt oli ette määratud, seal olid konkreetsed toiduained, et võib olla mõnda konkreetsed toiduained, konkreetne abivaja ja kas ei vaja või siis näiteks ei eelista, et nüüd tekib võimalus siis valida neid toiduained, mida senimaani see soovib osta. Toiduabikaardid hakkavad kehtima ainult Tallinna, Harjumaa ja Raplamaa elanikele. Vautšeri väärtus inimese kohta on 30 eurot kvartalis. Kui peres on mitu liiget, siis kantakse kogu summa ühele kaardile. Tallinnas ja Harjumaal väljastatakse toiduabikaardid umbes 14 000 inimesele. Nüüd 1. aprilli seisuga võetakse siis abisaajate nimekirjad välja. Kõik, kes on näiteks toimetuleku toetus saanud, on varjupaiga teenusel, on linnalt saanud sissetulekus sõltuvaid toetusi, sinna nimekirja kuuluvad. Need nimekirjad lähevad siis läbi Sotsiaalkindlustusameti Rimile, kes siis saadab siis inimestel juba tähitud kirjaga need konkreetsed kaardid kätte. Toiduabi asendamine vautšeriga puudutab ainult seda abiliiki, mille jaoks Euroopa Liit raha eraldab. Toidupank jagab tooteid ka edaspidi igal nädalal sotsiaaltöötajate antud nimekirjade alusel. Iga nädalas toidujagamist see ei mõjuta. Seda abi osutatakse jätkuvalt samadel alustel, mis seni. Selle võrra nii-öelda toidupanga koormus natukene väheneb, aga siis me saame tegeleda enda nii-öelda igapäevaste toimingutega ja jagada siis nii-öelda igapäevast või iga nädalast toiduabi, kus siis enamasti on päästetud toit ja annetatud toit. Majanduskriis on suurendanud puudust kannatavate inimeste hulka. Tallinnas saab igal nädalal toiduabi umbes 4500 inimest. Euroopa Liidu 2023. aasta toiduabi jagamine algab 24. aprillil. Täna tähistame kõiki emakeelepäeva, mis on eestlaste jaoks väga olulise lausa sümboolse tähendusega. Keeleteadlased hindavad endiselt meie keelekasutust ja oskust hästi rääkida väga heaks. Kaunim sõna läbi aegade on ikka olnud ema. Täna emakeelepäeval pöörame erilist tähelepanu oma keele ilule ja sügavusele. Meie väikese riigi püsimajäämine ja eneseusk on suuresti seotud emakeele ning selle hoidmisega. Keeleameti peadirektor Ilmar Tomusk julgeb kinnitada, et emakeele hääbumise pärast muret tunda pole vaja. Eesti keel on tegelikult läbi tulnud väga rasketest olukordadest, üle elanud 700 aastase orjaaja ja kogu selle aja jooksul tegelikult tugevamaks saanud. Ka nõukogudajast tulime me läbi. Praegu me liigume selles, ütleme, keelekorralduse osas võib-olla natukene liberaalsuse suunas. Tomusk lisas, et keele püsimajäämise tagab hea eestikeelne haridus ja seda meie lasteasutustes pakutakse. Kadri Orus kõlas täna päikese tõusust kuni loojakuni emakeelne proosa, juhtides tähelepanu meie keele rikkusele ja sügavusele. President Alar Karise poolt mullu ellu kutsutud sündmusel esitasid enda poolt vabalt valitud Eesti autorite tekste meie kultuuri ja avaliku elu tegelased. Ma siin täna hommikul on nii palju erinevaid ja huvitavaid ja üllatavaid tekste kuulnud siin Kadriorus, et juba sellepärast kuidagi on selline tõesti nii tore ja hea meel selle keele pärast, et selline pühitsemise päev ja see meeleolu siin nende inimeste kogu aeg suheldas, et selline festivali tunne täitsa. Loojangul saabus pakane.
Suured tähed särasid eredalt ja puud paukusid, nagu oleks püssi lastud. Keele ilusale kõlale mõeldes püüdsime ka välja selgitada, milline on kõige kaunim eestikeelne sõna. Helletama. See on selline hästi kerge ilus sõna minu arust. Kõige ilusam sõna on ikka kodu. Lumi. Sest see on lihtne on niimoodi öelda ja kui ma sellele mõtlen, siis tuleb nagu selline mõnus talvetunne. Ilus eestikeelne sõna on öö. Et mis teeb sõna ilusaks? Pigemini mingi emotsioon, mis seal taga on. Nii et lihtsalt selline häälikuline järjend oleks ilus. See on maitse asi nii kui nii. Margit Langemets julgustab ka igaüht keelega mängima ning isegi uusi sõnu looma. Et tundke ennast hästi eesti keeles, leiutage uusi sõnu, mängige eesti keelega ja vaadake, kui huvitav ja põnev on see eesti keele elu. Ja ei maksaks üleliia hirmu tunda, et kas ma ühte või teist sõna kirjutan või tean valesti. Alati saab järele vaadata mingist kohast, kuidas see asi käib. Ja alati on keeles lubatud selline litsents ja poeetika või kunstipäraselt mänguliselt keelt kasutada. Uutest sõnadest saab igaüks märku anda Eesti Keele Instituudile keeleveebis. Tallinn toetab suvisel ajal laste maal käimist ja looduses viibimist. Suvelaagrite valik on lai, alates loodusega, sõbrustamisest ja lõpetades seiklustega. Toetussumma on tänavu pea 2/3 suurem. Tallinna Haridusamet ootab toetustaotlusi suvistele noorte laagritele. Laager peab aga tegutsema väljaspool linna ja üks vahetus peab kestma vähemalt 6 päeva. Linn toetab noori tallinlasi vanuses 7-19 aastat. Abisumma on kasvanud 196 000 euroni. Eks laagri korraldamine on läinud kallimaks ja teine põhjus on see, et selle tõusuga me saame siis toetada tegelikult suuremal arvul Tallinna noori. Eelmine aasta oli siis 5800 noort, saime läbi selle toetuse toetada, siis sellel aastal oleme planeerinud niimoodi, et 7000 Tallinna noort peaksid siis läbi selle taotlusvooru saama siis toetust ja võimaluse siis osaleda noorte laagris odavamalt läbi selle. Lastelaagrid on üldiselt ikka menukad olnud. Möödunud aastal oli keskmine hind lapse kohta 200 eurot. Tänavu võib see mõnevõrra kallim olla. See on hästi populaarne. Meil on nüüd ka suur selline Ukraina kogukond tänu sõjapõgenikele nende lastele ja ma arvan, et ka nemad hea meelega võtavad osa nendest laagritest. Mul on hea meel, et väga paljud korraldajad siis konkreetselt kirjutavad, kui nad edastavad meile oma andmed, nagu siis nad kirjutavad, et see laager näiteks nagu sobib nagu ka Ukraina lastele, kes võib-olla ei valda nii hästi eesti keelt. Mullu sai tuge 47 laagri korraldajat. Toetust võivad küsida nii juriidilised isikud kui ka füüsilisest isikust ettevõtjad. Taotluse esitamise tähtaeg on 15. märts. Iga päev leitakse Tallinna ühistranspordist 10 kaotatud esemeid. Viimase aasta jooksul on bussidest, trammidest ja trollidest leitud 3138 eset. Kõige sagedamini unustatakse salle, mütse, kindaid, prille, kilekotte, aga ka dokumente ja muid väärtuslikke esemeid. Kuidas ma selle asja tagasi saan, kui ma olen unustanud? Ma tulen siia ja ütlen, et ahaa, et ma jätsin siia selle topsi ja tegelikult on ka see kott on minu oma, et head aega. See kott ei ole teie oma, selle omanik on olemas juba, aga selles suhtes on õige lähenemine, et tegelikult oleks kõige mõtekam meiega ühendust võtta. Meil on olemas siis infokeskus, saab helistada neile 643-4142, on see telefoninumber. Mida kiiremini seda teha, seda suurem on tõenäosus, et saate oma eseme tagasi. Arvestades, et aastas kasutab Tallinnas ühistranspordi teenust enam kui 100 miljonit reisijat, pole üllatav, et ühistransporti unustatakse erinevaid esemeid. Selle aasta algusest on reisijad unustanud oma asju busside ja trollide ning trammide salongidesse 669 korral. Kas ma tõepoolest näen ka siin raamatuid? Jaa, raamatu riiul on meil aina täienev, et siin on lausa komplekt sari, väga huvitav raamat oli, mõtlesin, et loeksin isegi, kuigi palju ilmselt olen kursis juba sellega. Eesti ajalugu inglise keeles? Eesti ajalugu inglise keeles, jah, et siin on veel igasuguseid huvitavaid nagu mormoni raamat ja nii edasi. Kas te sula raha olete ka leidnud ja kui palju? Eelmine aasta oli üks juhtum, kui tuli siis käekott, kus oli 1000 eurot sularaha. Aga tuli relvi?
selliseid asju ei ole küll kuulnud, et oleks olnud. Ühissõidukitest on leitud ka näiteks kontrabass, basskitarr, viiul, kitarri võimendi, aga ka uneaparat, mereröövli kostüüm ning väike kapp. Näiteks hetkel on leiunurgas omaniku ootel 458 eset. Tagasisaamise protsent on aina suurenev. Tänasel päeval me anname otse tagasi kuskil 25% asjadest. 17% asjadest lähevad iganädalaselt politseile. Kõik väärtuslikud asjad, telefonid, arvutid, tahvelarvutid, mida iganes, millel võiks väärtus üle 50 euro olla ja mille, mis on meil siis ka kokkulepet politsei endale valdusesse võtab. Kui ka unustate mõne isikliku asja bussi, trammi või trolli, ei tasu veel meelt heita, sest heatahtlike kaasreisijate ja juhtide abiga võite oma asjad kindlasti tagasi saada. Kohusetundlikke ja ausaid kodanikke on Tallinnas rohkem, kui me arvame. Seega, kui olete midagi leidnud või kaotanud, võtke kindlasti ühendust Tallinna linna transpordiga. Või helistage ekraanil olevale numbrile 643 41 42. Tallinna fotomuuseumis on avatud läbi kolme korruse ulatuv fotokunstnik Toomas Kalve näitus. Vaatamiseks on välja pandud valik kunstniku 45 aasta jooksul valminud loomingust. Toomas Kalve näitus fotomuuseumis hõlmab kogu tema loomingu koolipoisi aastatest kuni olulisemate siirjateni välja. 45 aasta kestel on Kalve kasutanud pildistamiseks erinevaid kaameraid ja filme. Viimased aastad on tehtud portreefotosid, sari kannab nime Kalvetaarium. Ma teen need mustvalged pildid, mis ma nad toonin pruuniks ja siis ma koloreerin nad käsitsi värviliseks. Nii nagu vanasti see pintslitega käis, aga... teen ma seda natukene täpsemalt ja vingemalt kui tegelikult omal ajal see koloreerimiskultuur oli. Üles on võetud poolsada kultuuri inimest Lõuna-Eestist, aga ka Tallinnast ja kaugemaltki. Piltnik teeb eelnevalt põhjaliku töö, enne kui käib klõps. Ma teen ainult ühe kaadri. Ma ei pildista 2-3. Mul on teine kord 2-3-4 kuud kokkuleppeid, kuna saame kokku, kas ma sõidan Lõuna-Eestist Tallinnasse kuhugi, kuna me, kes ühesõnaga kogu see logistika ja kõigest hoolimata ma lähen ja ma teen sellest inimesest ühe pildi. Toomas Kalve, pildid on kõik nagu maalid ja fotod on tehtud taolise kaameraga, millel vanust rohkem kui 100 aastat. Näituse kuraator Annika Haas tõdeb, et Kalve pilte vaadates tuleb esile kunstniku eneseiroonia ja tööd on sügavad. Ta on sellise omapärase huumoriga kunstnik, et tema töid ei tasu võtta liiga nagu analüüsivalt ja samas nad on tegelikult ikkagi tohutult sügavad. Mõne aasta eest oli Kalvele väljakutse Tartus elava Kristiina Ehini fotoplaadile jäädvustamine. Tehniliselt oli tegemist keerulise tööga. Kui ma hakkasin seda pilti koloreerima, selgus, et ma pean kõik need vahtralehed, millega on terve maapind kaetud, üks aaval käsitse ära värvima. Toomas Kalve retrospektiivnäitus saab fotomuuseumis vaadata maikuu lõpuni. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb homme kuni 4 kraadi sooja. Ööl vastu kolmapäeva on pilves ilmöö, hakul sajab vihma, õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 3 kraadi. Ööl vastu neljapäeva enamasti selge ilm, õhutemperatuur on miinus 7 kuni miinus 9 kraadi. Päeval on päikesepaisteline kuivilm, soojakraade kuni 3. Ööl vastu reedet vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on miinus 6 kuni miinus 8 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb, õhtupoolikul võib sadada vähest lund ja lörtsi, õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 14. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!